yarışta bir stsenkalar qoyıp, men de anda kirdim işte. Baqam, begenem de bu işni. O da bir komediya, bir şey, komediyağa oşağan bir şeyler oldı. Em de episi baqıp küle, er kes kelip yanıma, oy, bu saña pek yaraştı mına bu zenaat, men, biz belesek, sen artist olacaqsıñ. Men tek qırımtatar teatrinde çalışacam dep, öyle niyetnen bardım. Ametbay, Ne? Bağışlañız, amma öz evimizde özümiz çaresini taparıq. Ay, yahşı, yahşı. Ma, aşa. Sağ ol. Quyruq biraz. Ah, canım. Komediya, temiz şekilde komediya bu, episi küleler, küleler. Soñra çıqıp, neler qaldı adamlarnıñ aqılında, yüreginde? Tragikomediya. Em küleler adamlar, em ağlaylar. Dülberleştirecek edim, e. Oy, Asançığım, çıqtıñmı canım? E, çıqtım. Çömez çapçaqnı parladı. A, yahşı. Kelecek aylığından çapçaqnıñ fiyatını kesip alırsıñ. Çalışam demege olmay artistler içün. Çünki teatrde çalışmaylar, teatrge hızmet eteler. Teatr bu menim hızmet etken yerim. Teatr bu menim ümütim, büyük sevgim, menim quvançım, közyaşlarım. Teatr bu menim ömürim.